Issin TV. Iswi, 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 iswi amezwaru! D tayi d tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel imi neqqar JSK, ilulen ass n 2 deg ɣuct 1946 di Tizi Uzzu. Ladɣa tarbaɛt n JSK d yiwet kan akka deg drus n trebbuyaɛ n waddal n ddabex uḍar i ifazen deg tmurt n Lezzayer akked tmura n Tefriqt s umata. JSK tfaz s turart-is akken i tfaz daɣen s nnif-is. S wakka i tewwi ulawen imelyan n medden, ama deg tmurt ama deg berra, ttzuxxun s yes Imaziɣen anda ma llan. Bdu-tt-id deg Siwa deg Maṣer alma d tigzirin n Kanari, mebla ma nettu iɣriben Imaziɣen deg ddunit s umata. Gar imelyan-agi iḥemmlen JSK, ad wen-d-nemmeslay deg la vidéo-agi ɣef yiwen usupporter d ameqqran, akken yebɣu yiwen yeḥmel JSK ur t-id-tiweḍ ara. Uqbel ad wen-d-nini wa t-ilan, ɣer waniti taṣeddart i tewweḍ leḥmala-ines i JSK, ur tettut ara ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement, i wakken ara nkemmel deg leqdic icban wagi. Asupporter-agi ameqqran n JSK, f acu ara d-nemmeslay, d Dda Muḥend Ṭaher Ayt Ḥemmudi, i d-ilulen aseggas 1957 deg taddart n At Wnir, taɣiwant n Ferɛun, lawilaya n Bgayet. Iḥemmel turart n ddabex uḍar deg wasmi yella d ameẓyan, iḥemmel tarbaɛt n JSK nezzeh. Aseggas 1978, mi yesɛa di leɛmer-is 21 iseggasen, d lawan ikcem ɣer l'armée. Turart ifazen n terbaɛt n JSK d teqbucin i tettawi akked isallen issefraḥen i t-id-ittawḍen ɣer l'armée, din i iḥuss JSK d nnif-is d lemwansa-ines gar irfiqen-is iɛsekriyen ur yessin ara. Imir i yebda ijemmeɛ-d isallen i d-ittmeslayen ɣef terbaɛt n JSK, ladɣa ttawil kan i yufa d lwajed deg lweqt-nni i isallen, d iɣmisen neɣ les journaux, ittaɣ-ihen-d, iqerra-hen, ijemmeɛ-ihen, d annect-a i s-d-iwin lfayda d tameqqrant, yeččur allaɣ-is d tussna deg yal aḥric, deg waddal, deg tsertit, deg yidles, deg tẓuri, d kra yellan. Deg mi yebda ar ass-a, atan ɛeddan 45 iseggasen, iɣmisen akk i yejmeɛ akkenni uɣalen d l'archive d ameqqran, d agerruj d ameqqran n tussna. Imi l'archive-agi d ayen meqqren, mačči drus, yebɣa ad issiwzel abrid i win ibɣan ad yaweḍ ɣur-sen, ifren-d les articles yellan deg-sen, iɛelli-hen deg les registres, lammi d-ijmeɛ 36 les registres. Yal yiwen s yisem-is, yal yiwen s weḥric-is, d lweqt deg wacu i d-iffeɣ. L'archive-agi d amerkanti s tussda. Amedya, amezruy n JSK akked tefsut Imaziɣen, tadyant n Uktuber 88 akked wayen i d-iḍefren deffir-s, d tlelli ikabaren akked tnaflit, d tɛecret iseggasen izeggaɣen akked tefsut taberkant d wayen iḍerran alma d ass-a. Ilmend wakka, Dda Muḥend Ṭaher yesseḥbibir nezzeh f ugerruj-ayen-ines. Iɛella-s amur deg tmezduɣt-is, iǧǧa-yas kra yexxamen f ddemma. Ayen tettwalim da d ayen i d-yufraren kan, isers-it-id f ddemma i yinelmaden d yan ibɣan ad ssutren f tussna. Uma tiget deg-s, iɛella-s amkan nniḍen. Akken tettwalim, mačči anagar iɣmisen kan i d-ijmeɛ, irna-d ɣur-sen kra yeqbac n zik-nni ineggren ur ttwaxdamen ara tura, akked tnufa neɣ les chefs-d'œuvre, akked tewlafin n ccfawat n yimdanen i d-iǧǧan later-nsen deg temnaḍt, lammi yuɣal ugaṛaj-ayen-ines amzun d asalay neɣ d lmetḥef, d lmusée i yal taɣawsa. Dda Muḥend Ṭaher iḥemmel JSK, lammi s-tuɣal d l'oxygène s wacu i yesnuffus, d aman i yettess, d axxam anda yezdeɣ. Neɣ nezmer ad d-nini, mačči d netta i izedɣen JSK, d JSK i izedɣen deg idammen-is, deg wul-is, deg wallaɣ-is. Annect-a d ayen i d-ittbinen deg ssebɣa n JSK, azegzaw am rrbiɛ akked uwraɣ s wacu isebɣ akk tudert-is. Bdu-tt deg uxxam-is i yesbeɣ s uzegzaw d uwraɣ, ikemmel-as izewweq-it s imɣan izegzawen i d-ittaǧǧan iǧeǧǧigen iwraɣen. Ḍfer-itt akken daɣen ɣer lqecc i yettlus, ɣer ucrur i yettɛelliq, ɣer umaru-ines, ɣer ssaɛa-ines, ɣer lamuṭu-ines, ɣer lpusṭ-is, d yal aqeccuc yellan d agla-s, merra-nsen sebɣen s uzegzaw d uwraɣ. Lameɛna ɣas akken iḥemmel JSK, yeɛlem s kra yellan iqqen ɣer ɣur-s, Dda Muḥend Ṭaher d amdan yellan iḥemmel tamurt-is s tidet, akken i d-yenna deg wawal-is, nekk Tay d lmuḍ, tay d la JSMB ukessar, tay JSK deg Ɣeṣṣaf, d aytmaten merra. Aywa. Mebla ma nettu, one, two, three, viva l'Algérie. Vive l'Algérie. L'Algérie avant tout. Nationaliste, ɛla xaṭer luleɣ deg lgirra. 57. JSK mon amour. Leḥmala i iḥemmel tamurt tettbin deg l'esprit sportif i yesɛa. Akken i iḥemmel JSK i iḥemmel tarbaɛt n tmurt-is Lezzayer, l'équipe nationale, akken daɣen i yesɛa imeddukal d les supporters neɣ les joueurs ɣer les équipes nnaṭnin am JSMB, le MOB, l'MCA akked tiyaḍ. Dda Muḥend Ṭaher d argaz n leqder d lḥurma, yettqadar akk medden, ula d netta ḥemmlen-t akk medden, ttqadaren-t. Akken nebɣu nefka-d lewṣayef-is amek i iḥemmel JSK, ur s-nettak ara azal-is. Iwweḍ anida, lammi tiget seg yimezdaɣ n tɣiwant n Ferɛun ssnen s yisem n JSK, s yis i s-ssawalen, i s-ttlaɛin, lammi ur ssinen ara isem-is yersan deg lekwaɣeḍ. Ihi Dda Muḥend Ṭaher tura yessaram war as-ifken azal i ugerruj-ayi d-ijmeɛ akka ur ittruḥ ara akken kan. Iqqar-awen-d kunwi ay imeẓyanen, ay inelmaden, ay ani ssuturen tussna, atay l'archive i d-jemɛeɣ deg 45 iseggasen gar ifassen-nwen ad tesfaydem zzi-s. D acu ara d-tiniḍ, ma la tesɛiḍ kra n message i widak iqerran, widak yettḥewwisen? Bɣiɣ ad ɛeddin medden, ad ẓren d acu i xeddmeɣ, ttɛeddin kan saḥit a Dda Muḥend, saḥit a Muḥend, saḥit a JSK. Ur ɛlimen ara d acu yellan day. Voilà, ɛlimen ara d acu. Hada-ya, bɣiɣ ad ẓren medden. Ma hdina, la widak i d-wwiɣ deg l'armée. Deg l'armée, ah. 78. 78. 78 llan. Akka. 78 llan. Xaṭer kan qqleɣ wiyaḍ iqdimen merra, wiyaḍ merra tuɣ-ten deg 80 kilos. Xedmeɣ spécial JSK, xedmeɣ spécial kullec. Atan dayi. Politique, la culture, sport, amour, scandale, suicide, cinéma, théâtre, historique, catastrophe naturelle, terrorisme, trafic, l'événement. Tanemmirt a Ccix. Ayen neẓra deg Dda Muḥend Ṭaher, yeḥmel JSK s wul-is s tidet, ur issuter ḥedd ad t-id-icekkeṛ. Ɣas akken, yuklal ad s-irr ḥedd tajmilt. Ad k-nini tanemmirt d tameqqrant s tussda a Dda Muḥend Ṭaher, ilmend n leqdic-ik, ilmend n tudert-ik i tefkiḍ i JSK. Nessaram ad k-ifk Rebbi tizmert, teɣzi n leɛmert d ufud igerrzen i kečči akked JSK.